Kal on ur vro. Biken ne vo kavet ur ger gwelloc'h evit kareiz. Keit pell eus neus force peus ur ker vraz e breiz e man kareiz. E kreiz ur roet dat henchou o kas da beblerc'h e breiz e man a ger 11.000 Bez an breizet e kal on ar vroman. E bro poer, e war a zonerien meskan engoun a gizio a vremañ. A santet e vez krean, startijen zevenar ur breiz. Kejan gant an dut, dans al gante, bezan en evleut gante setuaze, brasan plejadurioù an ol. Neo ket souezus tamm ebet, e vef ebet ganet gwell ar brezonek, c'hoarioù keltiek, pe gwell a lerioù an man. Gwell an erer koz a vez ive bep boa. Gwell bihan ar vandenad mignoned oa bet da gentan. A deuet eo tamm a tamm da vezan un emvod zonerien brudet gant ugl min den or ar vesti a 50 den a youlvad o ober war dro. Kan seiz vet kenstrivad e vroadel cross-country oa bet ur pezmel darvout ive. Eb kevredigez univerus a goberian kiar kareiz, ne vij ket bet tu digemer 1000 sportour a go hen labourerien deuet eus pepkorn a vrohal. Met ur bern troal a zo ebu e sportel a zevenadur el kareiz. Kinig e devez leun a dro a hed ar bloaves. Lodez a sportu ave c'hoariet war an dachen kiniget da lise diwan. Dachen o cross, rugby, mel droat, tennis, poul neuil, a zo ol ane ne betor eget kantmet eus a zavadurioù. E par Kastel-Kerampouil, e vo kinig et savadurioù, zalius kler, plijus, deriat, tost ou skreisker. Brau e vo studie l'amant. Gant d'ar pez peus gwelet, echange deomp, e kavoc'h a lec'h a zo plijus, evit bevañ, vel evit studial, evit leseidi. A gouzout a reoc'h ie, kareiz a zo un dibab dedenius a poezus evit an amzer da zon.
Peguir eo tost deus pebler. Kal stalioù a zibab karaiz, en devezirio, blamor galon estre mon na don da bet korn eus ar vro memes devez. Vel malavar gazeten nevez avet e Chris Breiz, karaiz ne kepel eus lec'h ebet.